Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa lagi di channel kami ya. Nah, jadi kita berjumpa lagi. Dan pertama-tama saya ucapkan terima kasih untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki tentunya. Nah, jadi untuk video kali ini saya akan sedikit berbagi tips sederhana ya untuk kalian semua ya. Bagaimana cara mengobati batuk, menyembuhkan pilek, dan menyembuhkan demam. Nah, jadi sebelum lanjut untuk kalian semua ya yang belum tekan tombol subscribe, saya ingatkan kembali, silahkan tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan aktifkan loncengnya sehingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu tentang video terbaru dari channel kami ini. Nah, yuk lanjut saja. Nah, di sini saya sudah menyiapkan dua bahan dapur yang mudah didapat tentunya ya. Ini banyak dijumpai di dapur Anda ya. Nah, jadi ini yang pertama yaitu ada 2 siung bawang putih dan 1 rimpang jahe. Nah, jadi dimana kedua bahan ini sangat ampuh untuk mengobati 3 masalah kesehatan Anda ya, yaitu mengobati batuk, menyembuhkan pilek, dan juga dapat mengobati demam. Nah, jadi ramuan ini akan dibuat ya. Nah, ini merupakan cara alami. Nah, saya hanya sedikit berbagi infonya saja. Nah, kemudian langkah selanjutnya ini saya akan mengupas terlebih dahulu maksud kami bawang putih dan juga jahenya dicuci ya terlebih dahulu. Dan kemudian langkah selanjutnya yaitu kita akan merebusnya terlebih dahulu. Nah, yuk kita masuk tahap selanjutnya. Baiklah, saya akan merebus terlebih dahulu kedua bahan tersebut. Nah, jadi ini bawang putih dan juga jahe tersebut telah dicuci dan juga dipotong kecil-kecil, tidak lupa ya. Nah, untuk kalian ini siapkan takaran air 2 gelas, kemudian direbus hingga menjadi 1 gelas ataupun setengahnya. Nah, jadi sambil menunggu saya ingatkan kembali yang belum tekan tombol subscribe, silahkan tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu. Nah, semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki. Nah, kita tunggu saja. Nah, seperti ini ya ramuannya ya, ramuan alamiah untuk mengobati 3 masalah penyakit tersebut. Nah, ini yang diperlukan hanyalah air rebusannya saja. Nah, jadi ini seperti ini ya. Nah, untuk kalian yang ingin mengobati 3 masalah tersebut ya bisa meminum ramuan ini 3 kali dalam sehari secara rutin hingga benar-benar sembuh total. Nah, jadi ini ramuan ini khusus untuk kalian ya yang berumur 10 tahun ke atas dan tidak untuk bagi kalian yang menderita MA ataupun asam lambung ya, karena takut memicu penyakit tersebut semakin parah. Nah, ini diminum ramuan ini 3 kali dalam sehari selesai makan ataupun mengonsumsi nasi. Nah, mari kita segera obati batuk, flu, dan juga demam ya. Nah, jika dibiarkan maka penyakit tersebut akan menular kepada orang-orang terdekat kalian. Nah, karena disebabkan oleh virus. Nah, jadi sebaiknya mulai sekarang yuk kita obati sebelum terlambat. Nah, jadi mungkin sampai di sini video kali ini ya untuk kalian semua para subscriber yang saya hormati. Jangan lupa bagikan video kali ini kepada teman-teman, kerabat, keluarga ataupun orang-orang yang membutuhkannya, terutama yang memiliki demam, batuk, dan juga flu ataupun pilek. Nah, jadi diminum ya ramuan ini, ramuan alaminya. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Kembali lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.